Kalau udah putus blok-blokan nggak sosial media? Gue enggak. Lo nggak? Gue yang diblok. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara. Langsung aja, jadi untuk warna filternya seperti ini. Jadi filternya ini tuh ada tulisan dan musiknya juga. Dan seperti biasa kalau kalian pengen merekam tinggal klik yang gambar stiker. Jadi contoh filternya itu seperti ini, ada tulisan dan musiknya. Dan ini dia hasil contoh video rekaman dari filternya. Kalau udah putus blok-blokan nggak sosial media? Gue enggak. Lo nggak? Gue yang diblok. Dan untuk filternya ini tuh dari akun Instagramnya Abdul Katsir dengan nama filter gue yang diblok. Untuk lebih lengkapnya kita lihat selengkapnya dari akun ini. Jadi buat teman-teman yang pengen mendapatkan filternya atau mau cobain filternya, langsung cek aja akun Instagramnya Abdul Katsir. Nah, jadi ini dia konten kreator filternya. Untuk mencari filternya kalian klik yang gambar stiker, terus kalian scroll aja sampai dapat nama filternya. Nah, jadi di sini kalian bisa langsung cobain filter ini atau mau langsung disimpan ke Instastory kalian. Kalau kalian pengen simpan ke Instastory, tinggal klik yang gambar panah ke bawah. Dan kalau kalian kesusahan atau mungkin tidak menemukan filternya, langsung cek aja di description box karena aku udah simpan link filternya, kalian tinggal klik aja linknya. Oke guys, mungkin segitu dulu rekomendasi filter Instagram efek suara, dan semoga kalian suka sama videonya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe. See you next video, bye.